Виктор Лебедев көбүөргэ тахсара чаас кэриҥэ хаалла. Билигин РИА-ҕа үлэлиир Саха сирин суруналыыстара этэллэринэн, Виктор аллараа бөлөххө киирэн аан бастаан Индия бөҕөһүн Азия чемпионун Сандира Томары кытта киирсиэҕэ. Өскөтүн кыайар түгэнигэр иннигэр иккитэ кыайбыт, иккитэ кыайтарбыт утарсылаһааччытын Хасан Архимини кытта көрсүөн сөп. Сиһилии кэлэр материалга. Бүгүн 32 сайыҥҥы Олимпийскай оонньууларга көҥүл тустуу көрүҥэ саҕаланыаҕа. Бары билэргэ курдук бэйэн сэттэ киилэҕэ Россия чиэһин көмүскүүр Виктор Лебедев ыйааһынын этэҥҥэ ааһан киэһэ тахсан тустаары сылдьар. Кини бастакы эргииргэ быйылгы Азия дойдуларын саамай күүстээх тустугунан буолбут Индия бөҕөһө Сандип Тамары кытта тахсан күөн көрсүөҕэ. Индуһу ааһар, хотор түгэммитигэр Иран күүстээх тустууга бу ыйааһыҥҥа саамай үрдүк көрдөрүүлэри көрдөрө сылдьар Хасан Рахимины кытта көбүөргэ тахсан киирсиэҕэ. Лебедев уонна Рахими бэйэ-бэйэлэрин кытта үтүө төгүл тустан турардаахтар. Иккитэ Саха сирин тустууга, иккитэ Иран бөҕөһө кыайыы өрөгөйүн билэ сылдьыбыттара. Салхыы финал чиэппэригэр ол эбэтэр полуфиналга аан дойду икки төгүллээх чемпиона Лондоннааҕы Олимпиада үһүс миэстэлээҕэ Кореяттан Ян Кёнг Ил уонна Куба күүстээх тустууга аан дойду боруонса призера тустууну билэр специалистар этэллэринэн Олимпиада кыһыл көмүс медалигар суоттанар Йовлес Родригес Банны, ону таһынан Монголия эдэр баатыра Лас-Вегас куоракка ыытыллыбыт аан дойду түһүлгэтин боруонса призера күнтэн күн эбиллэ турар Бэҕбаяр Эрдэнибат кыайбыттарын кытары киирсиэхпитин сөп. Онон бары көрбүккүт курдук уолбут мантан киэһэ күстээхтэн күстээх бастыҥтан бастыҥ бөҕөстөрү кытта тахсан киирсэрин Саха телевидениетыгар, НВК каналыгар көрөҥҥүт күүскэ ыалдьардыы оҥостуҥ. Бары бииргэ Виктор Лебедевка күүскэ эрэнэ.